ʻIa ora na, ʻo Reari au, tē haere nei au e tītorotoro nō te parau ʻia mau. E aha te parau ʻia mau nō teie mahana? Tāua. Tāua. Tāua ia ʻoe e ʻo vau. Tāua. Tāua. Tei hea tāua? Tei te ʻāua Paofe tāua. ʻAhani, i te aha te mea ʻoe e parau ai tāua? E ʻite na vau i te hōʻē hoa, e parau iāna, haere mai tāmaʻa nā muri iho iāʻu, e parau iāna, haere tāua e tāmaʻa. Heru, tāua. Teie te parau ʻia mau nō teie mahana. ʻA faʻaroʻo noa mai ā. Fāriʻi mai tātou i tā tātou manihini. ʻIa ora na, ʻo Mia Rose vau, tei ʻō nei māua nō te tātara maitaʻi atu i te parau ʻia mau tāua. Heru, heru na. ʻUa parau ʻoe, tei ʻō nei māua. E ʻere ānei tāua? ʻAita e parau ra iā ʻoe, tē parau nei au i te mau taʻata e mātaʻitaʻi mai nei iā tāua. Heru, ʻoe e ʻo vau, tāua. Ā, tāua. ʻO vau e ʻo ʻoe, tāua. Ā, maitaʻi roa. Heru. Taureʻareʻa mai na ʻoe i ʻō nei. ʻO vau e ʻōna, māua. Ā, māua. ʻO ʻōna e ʻo vau, māua. Maitaʻi roa. ʻŌna e ʻoe, ʻōrua. Ā, ʻōrua. ʻŌna e ʻo ʻoe, ʻōrua. Maitaʻi roa. Haere tāua e tāmaʻa mai koe, mea haere nei. Tē aha nei rā ʻōrua? E faʻaea noa ʻoe i reira, e haere māua e tāmaʻa. E tā tāua ia ʻohipa. Ā, tē taʻa noa ra iā ʻoe, tāua. ʻOe e ʻo vau, tāua. Ā, tāua. ʻO vau e ʻo ʻoe, tāua. E. ʻO vau e ʻo ʻoe, tāua. Tāua. ʻAhani na, e aha te auraʻa tāua? ʻO ʻoe, ʻo vau, tāua. ʻIa parauhia e tāua, e hia ia taʻata? E piti anaʻe taʻata. ʻO vai ia? Tē parau nei au iā ʻoe, ʻo ʻoe e ʻo vau, tāua. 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 Teie parau ʻia mau nō teie mahana.